Vakapuna houʻeiki. Fakatapu kia Siupeli he Kelesi Lōfitu, Pula he Lotu ʻo Vavalahi, kae ʻumaʻā e fale ʻo e kau matāpule. Tapu mo e setuata, kae ʻumaʻā e tokoni setuata, kae mo honau ongo fāmili. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u talitali lelei ʻa kimoutolu ha kau ʻaʻahi. Tau kau fakataha heni, kae ʻumaʻā e faifekau, faifekau ʻo e tau kai kolo, tau kau fakataha heni, fakafiefia ʻetau kau fakataha mo kimoutolu heni. Pehē foki kiate kimoutolu e siʻi niʻihi ko eni, hangē ko Heneli, kae ʻumaʻā ʻetau ongo tangata Siaʻatoutai. ʻOku ou tui ko ʻetau feohiʻanga lotu fakaʻosi pē eni heni mo kimoutolu. Teuteu ke mou foki atu ki Tonga ki he ngaahi fatongia kehekehe. ʻOku ui kimoutolu ʻe he ʻEiki ke mou fai fatongia ʻi he toenga ʻo e taʻu ni. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu mo e taha monū. Aofaki mo e fakatapu he kau fai haʻatau tokoni pea mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni. Fakaʻamu ke fai haʻatau tokoni ʻi he ʻaho ni, ʻi he lēsoni ko eni ʻa Sēnesi vahe 45, he fakakaukau ko e anga eni ʻo e lotu, ʻo kapau ʻoku tau lotu ʻi he funga ʻetau ʻiloʻi hotau ʻOtua. Mo e meʻa pē ko e talanoa ia ko e fakahā ʻe Siosefa ia ʻi hono ngaahi tokoua. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he anga fai ʻo e lotu, ʻo ka ʻoku tau ʻilo hotau ʻOtua. Ko e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku fakamamafa ʻi he ʻofaʻi hotau fili. ʻOku ou tui ʻe kāingalotu, ko e taha eni e ngaahi fekau ʻa Sīsū ʻoku fuʻu mātuʻaki faingofua ia ke mahino kiate kitautolu. Ka ʻoku mātuʻaki faingataʻa ʻaupito kiate kitautolu ke ʻai ki heʻetau moʻui. Ngaahi folofola ko eni ʻoku tau fononga mai ai ʻi he ngaahi Sāpate ko eni ʻe fā, tau fononga ia mai heʻetau fononga pilikimi ko eni ʻoku fai mo e ʻEiki. ʻOku lea hangatonu mai pē ngaahi folofola ia kiate kitautolu ne hanga ʻo poleʻi ʻetau moʻui. Mātuʻaki fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke mahino ʻoku tau ʻofa ki hotau fili. Ko Luke vahe 6, talamai kiate kitautolu, ka tau ka ʻofa ki hotau fili, te tau hoko ai ki hotau ʻOtua. ʻE mahino ai ki he kakai kotoa pē ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. He ʻoku makehe kitautolu ia, ko e fānau kitautolu ʻa e Fungani Māʻolunga. ʻUhinga e Fungani Māʻolunga ko e ʻOtua ia ʻo taukakapa, fungani hake, makehe, ʻoku fotu ia, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻAisea vahe 55, ʻoku kehe ʻene fakakaukau ʻana mei he ngaahi fakakaukau ko ē ʻatautolu, kehe hono ʻalunga ʻana mei heʻetau ngaahi ʻalunga ko kitautolu. ʻOku makehe ia. Fakakaukau ʻa māmani ia, ʻoku meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻoku kovi, tautea kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻOku tau ʻilo mei he Tohi Tapu ia Siope, tau ʻilo mei Siosifa, tau ʻilo talanoa ʻo Sīsū, ʻoku ʻi ai pē mo e mamahi ia ʻoku tō ki he māʻoniʻoni, ʻi heʻene māʻoniʻoni ko e ngāue pē ʻa e ʻOtua ke fakaofi ʻaki kitautolu ki hotau ʻOtua. Ka ʻoku talamai ko e taha eni e ngaahi meʻa te tau ofi ai kitautolu, ʻe ʻilo ai kitautolu ko e fānau kitautolu ʻa hotau ʻOtua. Kapau te tau ʻofa ki hotau ngaahi fili, kāinga, ko e fakameʻa ke poleʻi kitautolu. Naʻa ʻoku ke nofo ʻi ho loto, mo ha faʻahinga kona ʻi ho loto, ko e tūkunga ko eni kuo tau ʻi ai, ko e meʻa ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he siasi, hono fakatangaʻi kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke hanga ʻo vete ange, vete ki he ʻEiki, pea ke hanga ʻo fakatauʻatāina, pea ke kole fakamolemole ki he ʻEiki, naʻa ʻoku ke nofo tāufehiʻa ki he kakai ko eni ʻoku nau hanga ʻo tuku kitautolu ki tuʻa mei he siasi. ʻAi ke mahino ʻoku tau ʻofa kiate kinautolu. ʻAi ke mahino ʻoku tau lava ʻo fakamolemoleʻi kinautolu ʻi hotau loto. Talamai ʻe Sēnesi 45 ia, ʻa eni te tau toki lau ki ai. Ko e ʻofa ko ē ki hotau fili, ʻoku tau hoko ai kitautolu ko e fakamoʻui hotau ngaahi fili. Mo e meʻa ʻana ke. Tui au ko e meʻa ʻoku faingataʻa e ʻofa ki hotau ngaahi fili. Ko e tau fakaʻamu tautolu ke nau moʻui. Tau fakaʻamu tautolu ke tō hifo ha afi. Ko e ʻa e lotu he Saame 109. ʻOku faʻa sio maʻu pē ki ai. Ko e kole ia ʻa Tēvita. Koeʻuhi ko hono ngaahi fili. Kole ke tō hifo muʻa ha fuʻu ʻuha afi hifo pē kinautolu. Kole ke mate muʻa hono husepāniti kae uitō. Kole ke kolekole ʻene fānau, nau kolekole meʻakai pea tuku ke mole honau ʻapi. ʻOku ʻi he Tohi Tapu e ngaahi meʻa ko eni. Telia naʻa faifai kona hotau loto he ngaahi meʻa pē. Ko e pē taimi ia, ko e kole ia ke fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ko e meʻa fakaʻotua. Naʻe pē ʻaho ē naʻe tangi ʻa Paula ia kia Sisa. Ke fai e fakamaauʻanga fakaemāmani ko eni, ʻa e fakamaau totonu ʻo ʻene meʻa. ʻOfa ki hotau ngaahi fili ʻo hangē ko Siosifa. ko hono fakahā, ko tautolu ʻe makatuʻunga ʻi he moʻui hotau mae fili. Mou fakauta ange kapau naʻe ʻi ai ha kau māʻoniʻoni toko nima ʻi Sōtoma. ʻE hao e fuʻu kolo, ʻa e fuʻu lauʻi miliona ko ē naʻe ʻuha afi foki ʻa e ʻOtua. Ne ngata pē kole ʻa ʻEpalahame ʻe toko 10. Ka ko e meʻa, ko tautolu e māsima ʻo e fonua. Pea ngata ai ko Saame 37 leva ʻoku talamai kiate kitautolu. Tau ka sio ki he kakai ko eni ʻoku nau fai kovi mai kiate kitautolu. Tau fai lelei pē tautolu. Maʻu ʻa e mamahi. Maʻu ʻa e mamahi, ka ne fiemaʻu e mamahi. Talamai ʻe he Tohi Tapu. Maʻu ia ʻe koe. Maʻu ia ʻe au ko eni ʻoku ta falala ki he ʻOtua. ʻE kitaua ko eni ʻoku lau ko e kau māʻoniʻoni kitautolu. Ko e meʻa ʻi heʻetau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Maʻu ʻe tautolu e mamahi. Tau ʻamanaki. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia ʻa e ʻOtua ki he kau faikovi. Talanoa pē ki ai Saame 9. ʻOsi teuteu ʻe he ʻOtua ʻene ngahau, mo e ngaahi meʻa kehekehe te ne fai. ʻOku ʻi ai pē ʻaho kotofa ʻa e ʻOtua ia te ne fai ai e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ʻaʻana ki hono ngaahi fili. Taimi siʻi pē talamai Saame 37. Puli. Ka ko e 1 Kolinitō vahe 15 leva ʻoku ne talamai kiate kitautolu kāinga. Ko tautolu ia, ko e kakai kitautolu ia, ʻoku tau muimui kia ʻĀtama ko ē naʻe hoko mai ko e ʻĀtama kimui ia. ʻĀtama kimuʻa e sino fakakakano, naʻe talangataʻa ia ki he ʻOtua pea tupu ai ʻetau hē kotoa pē. Ka ʻo kapau ko ʻetau maʻu ʻa ʻĀtama kimui ko eni, ʻa eni ko ē naʻe hoko mai ʻo pekia pea toetuʻu, ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he sino fakalaumālie ko ia, lolotonga pē ʻetau kei heni. ʻOku talamai leva, ʻe ʻikai ke hokosi ʻe he sino fakakakano ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ʻe ʻai kitautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke ʻai ʻiate kitautolu e ngaahi nāunau ʻo e sino fakalaumālie kuo liliu. Ko e meʻa ia e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e anga foʻou ko ia, ko ia te tau lava ʻo fai ʻaki hotau ngaahi fili. Muʻa te tau foki ki Sēnesi vahe 45, ʻoku ou fakaʻamu pē ko e meʻa ʻe fā, ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai. Ko e anga eni ko ē ʻetau lotu, ʻi heʻetau ʻiloʻi e ʻOtua. Ko e talanoa ko e fakahā ʻe Siosefa ia ki hono ngaahi tokoua. ʻAtu ki ʻIsileli. Ko e talanoa eni ʻoku fai ʻaki ʻa e ngāue fakaʻevangeliō ko ē ʻa e kau Kalisitiane ʻi ʻIsileli. Ko ʻenau ō ʻo tala ki he toenga ʻo e kau Siu, ko Sīsū ko hotau tokoua ia. Hangē pē ko Siosefa, naʻa tau liʻaki ia, naʻa tau fakatau ia, ka kuo hoko ia ko e ʻEiki ʻo māmani kātoa, ko hotau Fakamoʻui ia ʻoku fiemaʻu ke tau ʻunuʻunu ke ofi kiate ia. Ka mou sio ki he hanga ʻe Siosefa ʻo fakahā ia ki hono ngaahi tokoua. ʻUluaki meʻa ʻoku hā mai, ʻosi ʻene fekau ke nau mavahe e kau ʻIsipite mei ai, naʻe tangi leʻo lahi ʻa Siosefa. Ko e foʻi lea ʻoku ʻuhinga ki he tangi, ko e tangi mamahi. Hangē ha meʻa kuo mole. Mamahi ʻa Siosefa, he ʻikai ke ʻilo ʻe hono ngaahi tokoua ko ia ko honau tokoua ia. Mamahi ʻa Siosefa heʻenau haʻu ʻo ʻasi mai ʻo nau fetaulaki mo ia, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia ia. Kāinga, ʻoku mamahi e ʻOtua heʻetau maʻu fai e lotu, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ko hotau ʻOtua, kuo hoko mai ko hotau tokoua he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mamahi hotau ʻOtua heʻetau taʻeʻilo ia. He ko e sio ko e faʻahinga fōtunga lotu ko ē ʻo e taʻeʻilo ki he ʻOtua. ʻOku fai ia ko e manavahē. ʻOku ou lotu ke manavahē naʻa ke kiʻi ngāue ki hē kae, ʻoku ke fakakaukau ko e hangē ʻOtua ha fuʻu polisi. Ko e meʻa ʻoku fai ko e lele holo pē ʻo fakasio haʻo kiʻi meʻa ʻoku fehālaaki koe ke tautea koe. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe koe e fiefia ko ē ʻo e tokotaha ʻoku ne ʻilo ko hono ʻOtua hangē ko ia fakahā ʻe Siosefa, ko hotau ʻOtua, ko hotau Fakamoʻui. Fai manavahē meʻa kotoa pē, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Pea ʻoku ʻi ai e tuʻunga e kakai lotu tokolahi. Ka kiʻi meʻa ʻoku fehālaaki ʻenau moʻui. Oh. Ko e ʻuhinga hoko mai e mahaki ko eni kiate au, kapau pē naʻe ʻi ai ha kiʻi meʻa naʻa fehālaaki. Noho pē ʻo siofi, siofi pē ʻetau fehālaaki. Hangē pē kiate kitautolu ia, kuo teʻeki ai ke fakamolemole ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Kuo teʻeki ai ke pekia Sīsū Kalaisi ia ke ne ʻave ʻetau hia. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi mamahi ʻoku hoko ki heʻetau moʻui. Ko e konga ia ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua ke ʻauhani kitautolu, ke fakaofi kitautolu kiate ia, ke ʻomi kitautolu ke tau ʻilo ʻoku ʻikai ko e fānau tuʻutāmaki kitautolu, ko e foha moʻoni, ko e fānau moʻoni, kinisi, kinisi, kinisi. Koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e ʻofa ʻenau tamai ʻoku fai kiate kinautolu. Tangi hotau ʻOtua heʻetau taʻeʻilo. Hangē ko e tangi ʻa Siosefa, he taʻeʻilo ʻe hono ngaahi tokoua. Ka mou sio ki he loto ʻa e taʻeʻilo. ʻAlu kinautolu ki he taimi naʻe ʻikai ke nau ʻilo ko Siosefa honau tokoua. Nau toe fakatau mai meʻakai. ʻA e meʻa ke nau moʻui ai. Pea ʻoku natula pehē ʻa e loto ʻa e kakai teʻeki ke nau ʻilo ko hotau ʻOtua kuo hoko mai ʻa Kalaisi ko hotau tokoua, ko hotau fakamoʻui. ʻOku ke haʻu koe ki heni, ke fakakaukau, te ke fakatau e fakamoʻui. Fakatau ʻaki hoʻo ngāue, fakatau ʻaki hoʻo paʻanga, fakatau ʻaki ho taimi, fakatau ʻaki hoʻo tukupā ki heʻetau ngaahi meʻa. Pea ʻoku pehē e faʻahinga fakakaukau ʻa kitautolu e kau Uēsiliana. Tau pehē tokua ʻe kitautolu, mei he meʻa ʻoku tau faʻa pōlepole, patu hotau uma he fua ngaahi kavenga ʻa e siasi. Tala atu kāinga ko e uma pē ʻo Sīsū Kalaisi naʻe patu, ʻoku totonu ke tau pōlepole. Pea ko e mo e kiʻi meʻa naʻa ku fanongo ai he lele ki ʻAmelika taʻu kuo hili, ʻo fai hoku mehikitanga naʻe sipekia ai. Fanongo ki he ngaahi failotu ʻoku ʻalu ange, tokua ʻoku te mohe ʻolunga ki heʻete ngāue. ʻIkai ke tau hao kitautolu heʻete ngāue. He ʻikai ke fakaʻolunga koe ʻi hoʻo ngāue. Ko e puha mate ko ē te ke ʻi ai tapu mo koe, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ke ʻolunga ai. Ko Sīsū ko hotau fakamoʻui. Fiemaʻu ia ke tau ʻilo, ke tau ʻunuʻunu mai fai e lotu, tau ʻilo ko hotau tokoua ia kuo hoko mai. Mou sio ki he meʻa hono ua, ko hotau tokoua ia, ko e ʻEiki ia ʻo māmani kātoa. Ko ia te tau ʻilo ai. Mo e meʻa e talanoa, kapau naʻa mou foki ʻo lau e vahe 44, uike ni naʻe fononga mai e talanoa. Naʻe hanga ʻe Siosefa ia ʻo fufū ʻene ipu siliva, he tangai ko ē ʻa Penisimani. Pea nau ō pea fekau atu e sevāniti ke lele atu ʻo maʻu kinautolu. ʻO fakaʻuta ke nau manavahē he meʻa naʻe hoko. Koeʻuhi ʻikai ke nau ʻilo ko honau tokoua ē. ʻIkai ke nau ʻilo ko siʻene fai e meʻa, ko ʻene ʻofa kiate kinautolu, ko ʻene fakaʻamu ke nau ō mai, ke nau toe foki mai, he ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe ia hono tukuange kinautolu ke nau foki kae nofo. Mou sio ki he ʻofa hotau ʻOtua. Ka ʻikai ke tau ʻilo hotau ʻOtua ko hotau tokoua pē ia, ko ia hotau fakamoʻui, ʻe hoko e ngaahi faingataʻa ia moʻui ke ne hanga fakamanavaheʻi kitautolu. Hoko e ngaahi mahaki fakamate ko ē ʻoku tō mai kiate kitautolu, kanisā, mo e hā e ngaahi meʻa ko ē, ke tau mate he ilifia. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe kitautolu ko e ngāue ia hotau ʻOtua ke fakafoki ʻaki kitautolu kiate ia. Ko e ngaahi meʻa eni naʻe fai ʻe Siosefa ke fakafoki mai ki hono ngaahi tokoua kiate kinautolu ke nau ʻilo ko honau tokoua pē ia. Tolu. Naʻa ne fakahā ʻe Siosefa ia ki hono ngaahi tokoua ʻo ne talaange, naʻa mou fakatau ʻe moutolu au. Ka mou ʻilo, kuo u hoko au, ʻi hoʻomou hanga fakatau au, ko homou fakamoʻui. Fakaʻamu e ʻOtua ia ke tau ʻilo kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau fakamoʻui. ʻOku maʻu taʻetotongi pē ia mei he ʻaho ni, mou foki ʻo tala ki heʻetau tamai, mou hiki mai ki heni. ʻOua te mou toe haʻu moutolu mo ha paʻanga ke fakatau ʻaki e meʻakai. He ko hoʻomou paʻanga he ʻikai ke ne lava ia ʻo tauhi kimoutolu he taʻu ʻe tolu ko eni ʻoku toe. Sio ki he taimi lahi ʻoku tau pehē, tau pōlepole heʻetau ivi, mo ʻetau meʻa ʻoku tau maʻu, ʻetau hoʻo fai ʻaki ʻetau lotu, he ʻoku tau pehē te tau lava pē tokua ai ʻo fakamoʻui kitautolu. ʻIkai ke tau ʻilo ʻetau fuʻu faingataʻa lahi ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻIkai ke nau siʻi ʻilo nautolu ko e konga pē eni ia ʻo e fuʻu honge ko eni taʻu ʻe fitu. He ʻosi ʻenau paʻanga, ne ʻosi e paʻanga ʻIsipite. Mo e meʻa e talanoa, ne ʻosi e paʻanga ʻIsipite pea nau ō fakatau honau ʻapi mo honau kelekele, pea ʻi ko fakatau kinautolu kia Siosefa. ʻOku fuʻu lahi e ngaahi faingataʻa ia ke lava ʻaki hotau ivi. Fakaʻamu e ʻOtua ke ke hanga ʻo ʻilo, tapu mo koe, ko ia hotau fakamoʻui. ʻOku taʻetotongi pē, mou ō mai, mou hiki mai. Ke fakaʻosi leva ia. ʻOsi taha mei he fā. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau vāofi. Toutou ʻasi e foʻi talanoa. ʻE talaange ʻe Siosefa ʻene hanga fakahā ia, ʻunuʻunu mai. Pea ʻosi ʻene hanga fakahā ia, ʻo tala, mou tala ki heʻetau tamai, mou hiki mai. Pea ʻosi, pea ʻalu atu ʻo tāupe honau uma, uma lolomi kiate kinautolu. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ko e kakai ko ē ʻoku nau lotu he funga ʻenau ʻilo ko hotau ʻOtua kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko hotau tangata fakamoʻui ia, ko e ʻEiki ʻo māmani. ke tau ʻunuʻunu kitautolu ke tau ofi ki ai. Kāinga, ko e ofi ia ki ai, ko e ofi ki he afi. Ofi ia ki ai, ko e ofi ki he afi. Naʻe ofi ʻa ʻAisea pea ne ʻilo ai ʻene taʻetaau. Naʻe ofi ʻa Pita pea kole ʻa Pita ia ki he ʻEiki, foki ā mo, foki ā koe ʻEiki, ko e koto taʻetaau. Ko e ofi ki he ʻEiki tau ʻilo ai ʻa e koto taʻetaau ʻetau moʻui. Tau ʻilo ai ʻo ka ne taʻeʻoua e ʻofa ʻa hotau ʻOtua ki hono ngaahi fili, ʻa ia naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū, ʻe ʻikai ha faingamālie ia maʻatautolu. Ko hotau faingamālie ke fakamoʻui, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa Sīsū fai ki hono ngaahi fili. Pea ʻoku ne fakaʻamu ia, kāinga, ke tau ʻunuʻunu ke ofi, feohi vāofi mo ia. Ko e lotu ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo honau ʻOtua, kuo hoko mai ko hotau tokoua. Ko Sīsū kuo hoko mai ko hotau tokoua. Kuo hoko mai ko hotau fakamoʻui, ko e ʻEiki ʻo māmani kātoa. ʻOku ʻikai ke tau fiemālie kitautolu. Ka tau fakaʻamu pē kitautolu ke tau ʻunu ke ofi ki ai, talanoa loto mo ia, feohi vāofi mo ia. He mou meaʻi, ko e meʻa ia ko ē naʻe mole meiate kitautolu he angahala. Pea kapau kuo ʻave ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi angahala, kapau kuo ne fua ʻetau hia he funga ʻakau, kuo totonu ke tau fiefia ke ʻunuʻunu atu, feohi vāofi mo ia. Pe ʻoku tau ʻi he falelotu, pe ʻoku tau he lalo ʻakau. Ko e meʻa mahuʻinga ke lotu ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo ko Sīsū ko honau tokoua. Fiefia ke lau fakaʻaho e folofola. Vakai ko e lau e folofola ko e ʻai ke tonu e meʻa kotoa pē he ʻaho. Vakai e meʻa ʻoku fehālaaki he ʻaho, pea ne pehē, ʻo meʻa naʻe ke lau e folofola. Vakai ko e tohi fai mana Tohi Tapu. Lau pē ko e folofola pea ke ʻamanaki ki ha tau he ʻaho ko ia. ʻAmanaki koe ʻo ofi koe he fili, he ʻoku ke ʻalu atu koe mo e fuʻu heletā. Ko e ʻuhinga e ʻatu e folofola ko e fuʻu heletā ia ke ʻalu mo ia he ʻaho ko ia. Lau fakaʻaho e folofola, lotu lilo, talanoa loto, lotu fakafāmili, mātuʻaki mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻetau moʻui. Naʻa ku hanga he ʻEiki ʻo tekeʻi kitautolu ki tuʻa mei he fuʻu ngeʻesi fale ko ē naʻa tau faʻa lotu ai, koeʻuhi ka tau ʻunuʻunu kitautolu ke tau vāofi mo hotau ʻOtua. ʻO leva ko ʻetau vāofi mo hotau ʻOtua, pea ne toki hanga ʻo ʻave kitautolu ki he feituʻu. Pea fie maʻu pē fakakaukau ki he ʻaho kotoa pē. Ko hoku ʻapi ʻa hēvani, he ko e hā? Koeʻuhi ko Sīsū hoku tokoua. He naʻe hā? He naʻe pekia ia koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala. ʻOku ou fononga ʻalu pē ʻi māmani ʻo fekuki ai mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e moʻui ko eni, ka kuo u ʻosi ʻilo ko hoku ʻapi ʻa hēvani, koeʻuhi he ko hoku tokoua ʻoku ʻi ai. Ne hūfekina au he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi tā kuo pau ne hūfekina ʻa e angahala kotoa pē. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke fai ʻetau lotu he funga ʻetau ʻilo pau. Ko hotau ʻOtua kuo hoko mai ia ko hotau kāinga ofi. Ko Sīsū kuo ne pekia ʻo ʻave ai ʻa e ʻEiki. Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi ʻi he folofola ko eni, ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kimautolu e ʻofa ki homau ngaahi fili, he ko e meʻa naʻa ke fai maʻamautolu. Naʻa ke ʻofaʻi kimautolu lolotonga ʻemau kei fili ʻaki koe homau ngaahi angahala. Hifo mai koe ʻo pekia, tuku ho taʻataʻa ke lilingi he kolosi. Fakamaʻa kimautolu pea ke hanga muʻa ʻo toho atu kimautolu. Toho atu kimautolu ho fakaʻofoʻofa. Toho atu kimautolu ho lelei. Toho atu kimautolu ho kelesi. Ke mau ʻunu ke ofi kiate koe. ʻO mau ongoʻi ʻoku fetāfeaki homau laumālie mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona he ʻaho kotoa pē. ʻO nau fefakamoʻoni ʻi loto. Ko e fānau kimautolu ʻa e ʻAfiona, ʻoku makehe ʻemau moʻui lolotonga ʻemau nofo ʻi māmani ko eni. Tāpuakiʻi muʻa ia kimautolu ho siasi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui.